بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne e nou terminn tafsir de soura Al-Kawthar. Pli tipti soura dan Koran, nou trouve ki Al-Kawthar, se labondans. Tou bann kiksoz extraordiner an abondans ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. إنا أعطيناك الكوثر, sertennman, nou finn donn twa Al-Kawthar. Ena ilm, ena konesans, ena sharaf, ena grander, plizier bann kiksoz dan dunya ek dan axirat. Parmi bann kiksoz ki li'nn gagne Al-Kawthar, kouma finn definir dan hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, eski zot kone ki vedir Al-Kawthar? Se enn larivier dan Jannat. Donk, nou trouve parmi tou sa bann gran faver la, ena enn kiksoz extraordiner, enn plas kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn donn nou randevou. Li dir, "Mwa, mo pou al laba avan zot, lerla zot, zot pou vini." E lerla, nou pou bwar dan lame moubarak de Sayyidina Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Se enn basin, Al-Kawthar. Ena lezot riwayat dir se enn larivier dan Jannat. Donk, tousala rant ladan. Bann oulama ki'nn fer tafsir, sirtou bann tafsir ishari, zot donn bann lezot definision de Al-Kawthar, par exanp, ilmul ghaib, e bann lezot kiksoz ankor ki spesifik pou Sayyidina Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Alor, nou get sa soura la, aster la, so, seki nou apel sababun nuzul, hein, asbabun nuzul dan sirkonstans dan lekel finn revele. Alor, ena plizier hadith, kouma Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma raporte, قدم كعب بن الأشرف. Nou pran rapidman lor la. Donk, Ka'b ibn al-Ashraf, li finn vinn dan Makka. Alor, bann Quraysh dir li, "أنت سيدهم, twa to zot sef, twa." Eski to pa trouv sa, sa dimoun, zot donn bann move deskripsion pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Hein, sa dimoun la, dan so pep, يزعم أنه خير منا. Li pe pretann ki li pli bon ki nou. Donk, bann Quraysh pe dir avek bann sef, enn sort bann sef, bann moushrikin, pe montre ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot pe koz bann move parol pou li, zot dir, "Get sa, li pe dir li pli bon ki nou." ونحن أهل الحجيج. Nou, nou bann dimoun ki okip bann haji. Quraysh, zot ti ena sa sharaf la. Nou'nn aprann dan soura Al-Quraysh. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot enn gran stati, hein, enn soura lor zot. Alor, parmi bann grander ki zot inn gagne, se zot bann ahlul hajij, zot okip bann dimoun ki vinn fer hajj. Bon, hajj pa ti kouma li ete aster la, me ti ena pelerinaz ver Kaaba. Kaaba, so valer li boukou gran depi de milener. وأهل السقاية, nou, nou donn bann dimoun bwar, savedir zot ti ena lospitalite, zot ti pe akeyir bann dimoun ki vinn laba pou fer hajj e pou fer biznes, pou fer pelerinaz e pou fer biznes dan Makka. وأهل السدانة, savedir lospitalite, okip bann dimoun, donn bann dimoun bwar, donn bann dimoun manze. E as-sadana, se the custody. Savedir nou, nou ena responsabilite Kaaba, lakle Kaaba, dan enn fason dir lakle Kaaba avek zot, zot okip Kaaba, hein, kouma dir bann moutawalli Kaaba. Nou ki koumsa. Alor li, li pe vinn dir ki limem meyer, li pe vinn pretann. Alor, قال, lerla sa dimoun la, Kaab, li dir, "أنتم خير منه", zot pli bon ki li. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala finn desann, finn revel, "إنا أعطيناك الكوثر." Ladan sirtou enn ayat, finn revel sirtou ladan, dan sa soura la, enn ayat, "إن شانئك هو الأبتر." Sa dimoun ki pe deteste twa la, la, shani, enn dimoun ki deteste, hein, shana'a, vedir li deteste, limem ki abtar, abtar, se enn kiksoz ki koupe, ki pena swit. Alor, pli ale, nou pou konpran ki vedir shani'aka al-abtar. Lezot riwayat, par exanp, montre ki kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so garson finn fer wafat, nou kone li ti ena plis kat tifi avek trwa garson. Tou bann garson la finn fer wafat dan tipti. Zis so kat tifi ki'nn grandi. Alor, kan garson la inn fer wafat dan tipti, bann la koumans dir, "Get sa, so zenealozi, so lignage, so desandans finn koupe." Koumadir zot pe dir ki konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, be sa pa pou ena personn dan so fami ki pou reste sa. Tou pou fini sa. Hein, kouma ena dan bann lezot riwayat, zot dir, "Da'uhu, hein, da'uhu, les li, fa innama huwa rajulun abtar." Parski li, li enn dimoun ki abtar. Abtar ki vedir, bann Arab, kan, kouma dir, enn dimoun, sipa li'nn fer bankrout, li'nn fer fayit, ouswa li pena zanfan, li pena fami, pena personn ki pou kontign swiv li. Kouma dir, ninport ki dimoun, ouswa ninport ki kiksoz ki inn ariv enn dead end. Pena kontinite. Zot apel sa abtar. Sirtou pou enn dimoun ki, sirtou so bann garson inn mor, kouma sete le ka de Sayyidina Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, tou so bann garson finn fer wafat, zot dir, "Be sa, li abtar sa." Hein, na'udhu billah. Donk, zot dir, "La iqaba lahu." Pena okenn kontinite, okenn perenite pou li. "Law halaka inqata'a dhikruhu wastarahtum minhu." Kouma li fini, be korek, personn pa pou mansionn li. Get ki zot ti pe dir lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Hein, pou zot, li enn challenge la. Inn amenn Lislam, alor sa pe deranz zot. Les li, sa li abtar sa. Kan li fini, be personn pa pou mansionn li, lerla zot pou gagn trankilite. Zot pa pou bizin kas latet, hein, avek li. Alor lerla Allah subhanahu wa ta'ala inn revele, "Inna a'taynaka al-kawthar", ziska sa soura la fini. Alor, ena enn partikilierman ki ti apel, nou ti trouv li avan, hein, dan soura Al-Ma'un. Bann oulama ti fer referans, kouma dir sa, "Ara'ayta alladhi yukadhibu bid-din, fadhalika alladhi yadu'u al-yatim." Zot dir sa konsernan Al-As ibn Wa'il. Alor, Al-As ibn Wa'il, limem ki li dir, li ti pe pas kot Sayyidina Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir li, "Inni la ashna'uka." Li dir, "Mo deteste twa." Li servi lemo, "Ana ashna'u", shana'a vedir deteste. Alor, selwi ki deteste, apel li shani. Alor, "Wa innaka la abtar", li dir li, "Ana la ansha'uka wa innaka la abtar." Twa to abtar. Abtar vedir seki so perenite finn koupe, donk pena kontinite pou li. Min ar-rijal, hein, depi tou bann misie. Savedir pena dimoun, pena misie dan to fami, garson, ki pou kontign to fami. Fa anzalallah, lerla Allah subhanahu wa ta'ala finn revele, "Inna shani'aka huwal abtar." Nou retrouv sa mo la, shani. Li pa dir li, "Mo deteste twa." Alor, shani, se selwi ki deteste. Alor, selwi ki deteste twa la, limem ki al-abtar. Ki manier? Pourtan, li finn ena garson. Al-As ibn Wa'il, li, li ti koumsa. So garson, kisannla finn vini? Amr ibn al-As. So tizanfan, se Abdullah ibn Amr ibn al-As. So lot garson, li osi parey, tou se bann mousalman, pa zis mousalman, se bann parmi bann pli gran sahaba ki finn ena. Amr ibn al-As, radiyallahu anhu, li, li finn konkerir Lezip. Atraver li, Lislam finn rant dan Lezip. Kouma fer, kouma dir, li pa ti ena garson, ouswa so garson ti mor, tou ti pou fini lamem, pli dezoner pou li. So garson finn reste e so garson finn fer lekontrer de seki li ti anvi. So garson finn fer promouvwar sa kiksoz kont lekel li, li ti pe lager la. Aster la, abtar vedir selwi ki, kouma li'nn dir, kouma zot inn dir, bann Quraysh, sa personn pa pou mansionn li apre. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pena enn segonn ki dimoun pa mansionn li lor later. Les lor later, bann anz dan lesiel, "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi." Bann anz pe fer daroud. Les anz, Allah mem pe fer salat, salam, pe fer salatu ala nabi. Allah avek so bann anz, avek bann lezot kreatir, avek tou bann dimoun ziska Kiamat pe res mansionn li. So lafami pe kontigne. Konbien dimoun lor later azordi ki direkteman desann dan lafami, desandan dan lafami de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Ena so disan. Kot Al-As ibn Wa'il? Kot li? Nou pe mansionn li zis move. Nou pa pe koz dibien lor li. Kan pe mansionn li osi, pe koze ki kantite move li'nn fer. Bann move parol ki li'nn dir. Donk, kisannla finalman ki al-abtar? Samem ki Allah dir, "Inna shani'aka huwal abtar." Selwi ki deteste twa la, limem ki abtar. Tou dibien fini. Mo pe koz bann dibien dunya la. Axirat ki pou ariv li, Allah kone. Dan kabar ki pou ariv li aster la, Allah kone. Nou kapav imazine. Alor, sa ki apel abtar. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, okontrer, hein, dan kontinite, dan perenite, personn pa finn ena otan ki li. Dan Sa dibien, sa Al-Kawthar ki Allah finn done la, nou ankor pe trouv li devan nou la. Sa bienfe, sa barakat, sa bann kado, bann spesifisite extraordiner lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou ankor pe trouv li, nou ankor pe viv li antan ki ummati. Alor, dan sa bann sirkonstans la, sa soura la finn desann. Ena ankor boukou bann lezot hadith ki vinn lor la, konsernan bann move parol ki zot dir lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor ki nou, nou trouve sa soura la finn desann i'laman bi anna ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam qawiyyun muntasir. Li montre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li pli for. Allah dan so kote, Allah ed li. E bann dimoun ki swiv li, se zot ki fer laviktwar. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, wafat de so bann garson, li pa finn fer li diminie, ni dan grander, ni dan sha'n, ni kote dunya, parski li finn toultan ena dimoun ki finn kontign seki li ete. Azordi nou pe mansionn li, so bann garson, so bann zanfan ankor la mem atraver so bann tifi. Me par kont, sa bann dimoun ki'nn dir li abtar la, zot mem zot vinn abtar, personn pa mansionn zot aster. Zot mor, zot ale, aster la dimoun si pe mansionn zot, si pe mansionn zot dan move fason. Alor nou get enn tipe bann ayat la, ki vedir Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna a'taynaka al-kawthar", kouma nou finn explike dan dernie sesion, sertennman nou finn donn twa Al-Kawthar. Al-Kawthar, se tou seki nou trouve la, nou finn definir Al-Kawthar dan dernie sesion. Alor, "Fasalli li rabbika wanhar." Alor, fasalli, salli vedir fer namaz, fer ibadat pou to Rabb. Wanhar vedir fer sakrifis, savedir imol zanimo. Salli li rabbika, alor kom remersiman, kom shukr pou to Rabb, e sirtou kom ikhlas. Savedir fer ibadat, donk li pe dir avek li, me nou osi nou konpran, nou gagn sa rekomandasion la, nou osi nou gagn li, fer namaz pou to Rabb, ador to Rabb. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn gagn Kawthar, nou osi nou gagne. Sa barakat, sa bienfe. Ena bann zafer ki spesifik pou li. Me kan li'nn gagn tousala, nou, antan ki ummati, nou osi, nou benefisie, nou ankor pe benefisie, e nou pou benefisie plis ankor dan axirat. Alor nou osi, nou bizin remersie Allah, e nou osi, nou bizin azir lor seki Allah pe dir. Fasalli li rabbika. Alor fer namaz, fer, pa zis namaz, isi met namaz, salli. Salli pa vedir zis namaz, vedir fer shukr, fer dua, fer tou bann ibadat pou to Rabb, sirtou exklizivman pou to Rabb. Wanhar, e fer sakrifis zanimo. Donk ladan, ena boukou rekomandasion, ena ibadat. Sirtou ibadat dan so ler, kouma nou finn trouve dan presedan soura, sinbol bann, enn sign bann ipokrit, seki zot pa fer ibadat bien. Zot fer li, kouma dir, zis pou montre dimoun. Zot pa fer li pou Allah. E kan zot diboute, zot diboute avek pares, kouma nou trouve dan enn lot ayat Koran. Qamu kusala, zot diboute kouma avek lapares, wa la yadhkuruna Allaha illa qalila, zot pa mansionn Allah, zot pa fer zikr, exsepte enn tigit mem. Donk nou, seki nou bizin fer lekontrer depi zot. Fer boukou ibadat, fer li bien kouma bizin. Pa dibout avek pares, fer li bien otan ki nou kapav avek perfeksion. Dan so ler ki bizin. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Dan presedan soura nou ti lir. Ki seki ariv zot? Zot neglizan konsernan namaz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, li atann, li atann so ler la kouse, li atann ler la pase, pase, pase. Kouma ariv enn ti moman, ler la li ale, li fer kouma dir poul pe beke koumsa. Kat rakat, li ale vini koumsa. Sa se bann sign, sa bann ipokrit la, sa. Fode pa nou gagn tigit zot bann karakteristik. Nou fer namaz dan premie ler, dan ler ki aproprie, nou fer li bien. E sirtou avek sinserite, pa montre dimoun. Fer namaz, fer bann lezot ibadat, bann lezot nousouk, bann lezot rit, sinserman, inikman pou Allah subhanahu wa ta'ala. Pa pou montre dimoun, pa pou okenn lezot rezon, zis pou Allah. Hein? Plizier fwa, nou'nn explike sa, li inportan, mo pe al fer ibadat, ibadat zis pou Allah. Mo pa pe al fer li pou fer mwa enn plezir, mo pa pe al fer li pou montre dimoun, mo pa pe al fer li parski mo dan enn difikilte, be les mwa al fer ibadat, Allah pou tir mo difikilte. Non. Mo pa pe al fer li parski mo malad, kan mo pou fer namaz, Allah pou fer mwa bien. Non. Mo pa pe al fer namaz parski mo anvi gagn jannat. Sa niyat la, non. Mo pa pe al fer namaz parski si mo pa fer, Allah pou met mwa dan Jahannam, non. Wi, tousala, tou seki mo'nn dir la, li vre. Kan nou fer ibadat Allah, nou pou gagn barakat, nou pou gagn rekonpans. Allah pou kontan nou, li pou met nou dan so Jannat, li pou prezerv nou depi so Jahannam. Si enn dimoun li dan difikilte, sa li pou anpes li gagn difikilte. Tousala li vini kom bann konsekans. Me niyet avek lekel nou pe al fer ibadat, se enn sel. Kom enn abd, kom enn esklav, nou pe al montre nou ouboudiya, nou lesklavaz pou Allah, nou pe al fer ibadat pou li. Zis pou so satisfaksion. Allah kontan mo fer ibadat, li'nn donn mwa lord, alor mo pou fer sa. Jannat mo pou gagne, wi, apre. Mo pa pe fer namaz akoz Jannat. Konpran bien, hein? Atansion, zot krwar ki nou pa interese ek Jannat. Non, non, se pa ditou sa. Nou fer dwa ki Allah met nou dan Jannat, li prezerv nou depi Jahannam. Me niyet pou nou al fer ibadat, se zis pou Allah. Apre, li pou donn nou so Jannat. Sa, enn lot zafer, kan li satisfe avek nou. Fer ibadat zis pou Allah. Wanhar, e fer imolasion, fer sakrifis. Ena de zafer ladan. Premie zafer, se sakrifis pou Allah, hein, sakrifie enn zanimo pou Allah, seki nou fer dan Eid al-Adha. E apre, partaz so laviann a bann dimoun mizer. Ena sadaqa ladan. Lot kote, nou ti trouve yamna'oun al-ma'oun. Zot bloke, zot pa ed dimoun. Isi, non, nou pran laviann la, nou partaze, nou montre nou zenere sa zour la. E tousala, nou fer sa zis pou Allah, kouma Allah inn montre nou dan Koran, Sayyidina Ibrahim, alayhi salam, so dwa, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lahu, wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin." Dir, "Inna salati," sertennman mo namaz, savedir tou mo bann ibadat, "wa nusuki," tou bann rit ki mo fer, mo imolasion, mo zaba, mo hajj, mo oumra, tou bann lezot rit ki nou ena, ki nou fer, ibadat, zis pou Allah. "Wa mahyaya wa mamati," mo lavi ek mo lamor, "lillahi rabbil alamin." Li zis pou Allah, Seigneur de l'univers, Rabbul Alamin. "La sharika lahu," napena okenn asosie avek li. Sirtou dan mo ibadat, pena asosie avek Allah. Mo ibadat zis pou Allah, pena asosie ladan. "Wa bidhalika umirtu," e sa mo'nn gagn lord pou fer. Koumsa mem mo'nn gagn lord, "wa ana awwalul muslimin," e mo premie parmi bann ki soumet a la volonte d'Allah, subhanahu wa ta'ala. Donk, nou trouv kontras avek bann munafiqin, lot kote, bann ki ti bann kuffar. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe montre nou ki nou, nou fer lekontrer de zot. Donk, "Fasalli li rabbika wanhar." Apre, nou trouve, "Inna shani'aka huwal abtar." Sertennman, sa dimoun ki li pe deteste twa la, alor limem li al-abtar, kouma nou trouve otan move koze zot inn koze lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Finalman, Allah subhanahu wa ta'ala finn elev li, "Wa rafa'na laka dhikrak," kouma nou aprann dan soura Al-Inshiqaq, Al-Inshirah, e nou finn elev twa, to zikr. Partou zordi dimoun pe elev zikr de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dan Langleter, zot inn trouve ki prenom pli komin ki ena, pli boukou dimoun inn met zot zanfan sa prenom la, se Muhammad. Noumem la ki pe asize la, dan nou nom, petet enn gran mazorite parmi nou ena Muhammad dan nou nom. Dimoun apel nou tel nom, me nou pou trouve dan lak de nesans, inn met Muhammad ladan. Hein, li enn labitid bann Mousalman met Muhammad dan zot nom. Donk, toultan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so zikr, li elve. Alor, li ena boukou, boukou valer. Mem opre bann kafir, zot si zot mansionn li. Mem seki pa kontan li osi mansionn li. E zot pa kapav dir move kiksoz lor li. Zot dir move kiksoz, selman san rezon. Me kelkepar, bizin ena sa respe pou montre ki limem ki ti pli gran, e li ankor pli gran parmi tou bann dimoun ki finn viv lor later. Alor, sa soura la, donk, li montre nou grander, hein? Allah subhanahu wa ta'ala pe montre grander de Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Li finn donn li Al-Kawthar. Ki ete sa Al-Kawthar? Hein? Nou pa pou kapav explike. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou kelke informasion, donk li finn mansionn sa larivier dan Jannat, basin, tousa. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konpran Li vinn, li fer nou vinn parmi bann dimoun ki vinn bann sign de sa gran, gran faver, sa abondans ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou, nou vinn bann mwayin pou veikil sa, pou montre dimoun sa faver ki finn ena lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou, nou pe sarye sa. So konesans ki li finn kite, so bann akhlaq ki li finn montre nou, hein, sa dibien, sa bienfe ki so din ena pou limanite, pou lemond la, nou, nou amenn sa divan dimoun. Nou veikil sa anver bann lezot. Nou, nou fer laperenite, hein, de seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amene. Nou kontigne sa. Mem si mwa avek ou, petet nou pa dan so fami, me selman nou kontigne, hein, nou, ena sertin oulama dekrir Ahl kouma ummat antie. Donk nou kontigne sa. E ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann ki nou prezan dan randevou lor Hawd, kot nou bwar dan lame moubarak de Sayyidina Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e li reini nou ansam avek li dan Jannat. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.